Matthew chapter 4, verse 4. Yes, sir. Jesus answered, Yeah. it is written, Yeah. man shall not live on bread alone, Yeah. but on every word that comes from the mouth of God. Father, in the mighty name of Jesus, nalilizwi lakho, sikelela bawufunda kwenizwi lakho, and use your servant mightily in Jesus' name. Amen. Amen. Clap hands and now the certain lente izo. Actually, lente right through now. And I want to talk about that 40 days yaka Yesu izilile. And also was the 40 days uYesu wayezile for 40 days and 40 nights. Ilente, it take 40 days. Ilente. From now, from Wednesday, you count till the Easter or resurrection. You find 40 days. Praise the Lord. What is important? Number one, before sikule sijikeleze, we must know the scripture. Into ezakunceda ngomso si scripture. Okay? Uzoncedwa zivesi ngevesi. There's a man eyayithetha noThixo, uThixo ithatha uThixo le ndoda yathetha noThixo yathi kuThixo, no, akwazi ukundithatha ngoba izinto endikwenzele zona. You put him accountable when you argue your statement. Okay? When you want something to the Lord, you put a statement. And then only the Lord, what he does, he checks the heads of argument. Prayers, it was the prayers, kokwe language, yakwa law. We talk about prayers, zithini prayers, as a submit where you lili gwetha lakho. Ngoba igqwetha lengagudi kangangoko ukuba ngaba prayers zayo to the judge as in a sense you're about to lose the case. Ngoku right uphinde kwakhona ibe ngithini ibe nguwe orongo because wenziwa yile ndoda ingummeli wakho ube rongo. When you go to the lazy lawyer, no cases I win. These lawyers, they are busy, enjoy themselves, talking too much. Instead, in the yoba, you go and sit down and prepare your case. And also, you check oba gubani okay wagaxeleka kule meko, and each judge that time xa ikhupha findings zayo iye yathini judge ngala xesha ibichaza ukuthi when you put in your prayers you argue with close quote ka Mr. Fox versus to Vodacom. Mr. Fox uyiwine case yaka Vodacom. How? We win because of Nazi
prayers zala judge when he was giving the judgment. I don't know. I think namhlanje umoya engcwele umuva kwecala le law. Is unfortunately wenza business. Ukuba abantu boncenayo ukuthi umuntu wenze business studies. Where are you going? By the way, Umarere, a manager. In case you don't know, kwafuneka egotile abantu. Naye ngene office kathi Umarere naba abantu. Go and talk to them. Uyandifonela ke yandichazela ba uthe kwabantu mabaka that Umarere baxothe kwenzela abantwana bam bazongifilisha azazitulo. Abantwana bini bazophangela. Siphinde sibabone xa besokunqena ukuzicaweni. Oba ndiyaphangela. Njengoba ndithetha nje wonke amehlo ajoke kuMarere. Ndiyahoxa andisathethi ngale nto kaMarere. Ndiyanibona uba amehlweni ayathetha. Oba Marere ungandilibali. Ungandishiyi inkosi yam. Nam wake watsho umuntu uba uyithandaza. Wathi lo tata wathi ungandidluli moya engcwele. Xa uzenza izinto zakho Nkosi nam ndikho. Abantu bayakwazi ukuthandaza. Nam ndikho. Wena akho nto ukwazi uyenza akuthandaza. For yourself, for your own thing. You are not in that same position wawukuyo kuqala yokuthandaza. Akuthandaza. Umthandazi zoba blessed xa ukuthandaza apha kusenza prayer point. Hayi ke mntaka mama ushukuma umzimba wonke ucimba zonke zazono zalaviki zizawukha kuthandaza. It's very important uzenzele nje isiqwengana somthandazo. Xa ukulala ndiyalala ngoku. Moya wam ndithathe Nkosi ndibeka apho ufuna ndibeka khona. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. That's it. I want to talk about uYesu who fasted for 40 days and 40 nights. Leya kaYesu yayi dry fast. Ungayitry wena usakubizela iambulance kuthiwa amanzi awekho emzimbeni ngoba uzongena na kwinantsika zakho kwi-archive ezilapha kuwe emzimbeni ezistole amanzi ube dry. Xa udry uzawa uzawuba dizziness. Xa udizzy uzawa uzawutyhafa and then uwe. But Jesus, he was praying for a reason. He went to fasting for a reason. You cannot go uyenze fasting fashion. You are not Muslim. Amen. Okay? You are a Christian. You don't go to do the fasting because ufuna ukudla ku-weight. You don't do that. You go to fasting and then the fasting eyenzayo into yoba mawuhle e-weighting. Praise the Lord. That's the fasting. And that's the now. Praise the Lord. You don't do that. Fasting also, it cleanses your body. It cleanses the kidney. Now, fasting, it cleanses your kidney. Fasting, it cleanses something in your body. How good the fasting is. Gakumbi, when you have fasting, you drink and you drink water.
I'm not saying fasting yakho maybe water only. Kamadoda asungwabantwana. They are babes in the spirit. You can't do that till you come to be a child of God. Praise the Lord. So fasting, it cleanses your kidney. You cleanse some of the things. How are we going to see that? We'll see in your eyeballs. Sikujonga apha ebusweni sibone ukuthi ya ifasting idila nayo. Siphinda sikujonga apha kwe-eyeballs sibone uba khange qalise lo ke sitya. Andithethe ngaba bantu mna bathatha ikofu athi umuntu yo kaloku ndiqhela uba phaa kulaa matshini emsebenzini xa ndime ematshini nako ndisenzele inantsika nako nam ndirhabule. The minute usime ematshini uzamise uve uba iswiti na. Don't waste your time about the fasting. Andisingocebisa mna abantu abafana uyabona nje ucebisa uba kangafasti. Hayi ke maxesha inyani marere uyabona na. Ungamjonga nje ubone uba this one khange fast. Hallelujah. Hallelujah. Let's go back to this. Before dingene deeper, I want to say fasting is good. I want to khuthaza break at 3 o'clock. By 3 o'clock, break the fasting. And then baba ngati bacima ba strong by break ngo 7. Akupakwayo isapha. Bacima banansikile banoyibreaka nge-fruit. They have a fruit only. Xa uyibreaka ungenza i-veg. Wenza i-veg, ubheka i-veg pha. Praise the Lord. But now, because the 40 days, lento uitandayo, you can eat now, today, as from today, but you fast inyama, ingabiko a plate inyama. And so, okay, abantu baphathwa zinerves, inyama ingabiko a fast inyama. Uchi fish, no meat. Mama zinyo. Ndiyayazi uyayithanda inyama. Ungaziboni sowuyenzile inyama. And phofu ngexana nonke nisecaweni. Akho umuntu uthi wenza imbiza, wenzela ubani imbiza. Praise the Lord. All right, wait. Inyama izuba khona. Uzawutya kamandi. Eat all your food. Iplate yakho igcwale. You eat your food, but no meat. Okay? No meat. Ijan naksasa ngaphunga naksasa. I mean, but no meat sizila just inyama. Singayiki inyama. Siyazila. And then sizile nohla sinyuka. Singaseli tywala. Okay? Singaseli tywala. Singahambi. You sleep at home. Lale phandle. Ungayo ayina kumnyumzi. Uayina apha endlini. Akuhanjwa. Sikwe fasting le nyanga yonke. Uyawuhamba emveni kwe-Easters. Ewe, naba kukhuza nabancinci mntakamama. Yo. After Easter, uzawusela emveni kwe-Easter. Unga-act up ngathi akuseli uyasela. Act. U-act apha usi-actele. Oba kuseli, we thank God for your life. Praise the Lord.
Hallelujah. You don't do that. Everything uzawudla ufumane fish. So fasting is good. It come delivers ezizakho and ne-clarity. Uyakwazi uyibona into cha ngoku kunoba into ungayiboni. And then uyibona into sekude ingekafiki. Uyibona ba ukhona uSathane ozayo. But akumazi lo Sathane uza njanini. USathane uzaqala ibe ngathi uya kuthe into lento uyaphumelela. Akwenze ingathi yonke lento ifumanayo uzibone nawo uphakanyiswa yilento ifumanayo. USathane wonke la. USathane angakwazi ukususa ebantwini abakuthandayo. Because he can't destroy you xana nibabini nebathathu. He want to destroy you when you are alone. And then uSathane akwazi ukunantsika. Wathi umnye utata in 1986 ungena kwam ubugosa. Sekudala ndikumshumayela, ndiyashumayela ngolo xesha. Ndishumayele phaa ngo-80 ndingekayi esuthwini. Ndashumayela. I don't see this guy ingenakwazi ushumayela. Ndishumayele mna ndingakaya. Ndaye esuthwini. Uphuma kwam ndabheka ndokushumayela. Ndikhumbula omnye utata wathi kum, khandinike la maculo wakho nalaa bhayibhile yakho indala so yinika mna. You understand? And when I preach, then is associated kunye nabantu and is awugaina kubo. And obuya Paula, all my friends, there are 2 people or 3 friends zam abantu endikhule kunye nabo abangasingo befundisi. Only 2 or 3 yabantu the whole shoot ligenge esikhula sonke singabefundisi, abanye bechurch, abanye eRhabe, abanye njalo njalo. Xana izaba ngumthendeleko echurch bobaleka apha nje ndaluza istep ndirhabule ngamandla umthendeleko ngicimba kule mithendeleko yethu ndarhabula mfondini uhlala kwami esitulweni ndabona istars. Wakhala uNansika lomfo, wakhala utata uDumse wathi ingathi nimbamba umpostile ingathi kunzima ngoku. Ndithi into le iNansika isacrament, iwine isacrament is very strong. Kuthi ina 66% kwenziwa ngayo umthendeleko 66. Akunanga shushimos. That's even 2 years now. Zakafese. Ndafonela Nansika that is anontatha. Ngabuza uthathwa njani imoto izawuthini? That izawuphinde no drive izothatha imoto. Yeah. Wena ke ndithele nqa yethi kuthiwa ngumngcobo sechurch ngokuqala because uyayazi ba uleqa umthendeleko uchurch. Praise the Lord. Very strong. I am not lying. Very strong. Kwabantu ke abangazange basela. I think in my life, I'll confess only 2 items. Amen. 2. One ndandingu MC. Uyayikhumbula la shambing kuthiwa yiJC Leroux. Amen. Kwagalela uJC Leroux nam ndabamba. Kafuneka ukundithethe. Sawusela imithambo ibe mithathu. Umthamo wokuqala sise sibulela kuba uThixo ugcinile. Wade yafikelela lemini. Masirhabulele lo ndawo. Nam ndarhabula.
kushesheke tu imitambo zigqibezela. Hey, ana choice wonke umuntu ujoke ku. Ndaphinda ndathi owesibini sibulela abazali bakho mntanami oba kude kwafikelela lemini. Masirhabulele lo ndawo nami ndarhabula. Ndathi yokugqibela bekuthixo kuzo zonke izinto zenzayo. Masirhabulele lo ndawo. Hayi ndarhabula, hayi kacula. Hayi ngama happy birthday to you. Nangoku sebetha nangoku ndimoqalayo ucula birthday. Birthdays. I'm good that. I'm good to hlabelela i-birthdays. Suthi manhlabele ezinye izinto ithi manhlabele happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mine mnandi kuwe. Yebona? Hayi ndikude yenibona mosakwazi hlabela. Right. Lord, happy birthday to you. Happy birthday to you. Yazibona ngabantwana basebancinci. Yithi the happy birthday seyazi bayiphele. It's my birthday. It's my birthday. Aqhwaba izandla msinyane. Now, funeka uhlabele kamandi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Now, kule fasting siza nayo siyenza ngoku akuzuhamba. Uzoba sendlini. And that's Banandiva ladies. There's a basendlini. Lay fasting. Akuzuya. Oba kulapha 74. To go to Hazeldean. Awuzuya. Kuzohamba bheke Hazeldean. Uyagqithe Hazeldean akuzuya. Hleko Fox. Awuzuya. Kufutshane Fox. Ngamxelela bandi ku fasting. Praise the Lord. Hlale ku fasting. Oyesibini akuzuyitya inyama ebomvu. Don't eat red meat. Uzayitya namhlanje ugqibelisa. Uzawusela too much amanzi. Drink too much water. Eyesithathu, have fruit. Fruit mayibe khona. Ichinja fruit wenza smoothie. Uphinda kwakhona uyitye raw. Uphinda kwakhona upheke uba inantsika i-beetroot. One beetroot uyikhathe. Hayi mandiyeke mandi. Yabona bamama sebebhizi bemamelele recipe yeke. You change the diet, mom. Wherever lana in the morning, smoothie, sakbamba, right through. Praise the Lord. Hallelujah. And so you're fasting, but it's 40 days and 40 nights. But lay to fasting, ngoku as from today, akuzuyitya inyama. Yonke lento uyithandayo incama. And as we nansika Bali prayer request, zenzele izinto ozinqwenelayo uThixo makazenze empilweni yakho. Khawucele la moto kudala uyifuna. You want to buy a car? I know you want to buy a car. God must show you means and ways zothenga imoto. Okay? Ithengeni la moto. Wena ke uzasikufakela iwindi. Okay, na umuntu osebenza e-traffic department ukhona lapho angaku introduce kwabantu aba-right, relevant people ubuye nayo. Ifuneni ngoku
kungekatshintshwa systems, because once you change systems kuzaba very hard. Okay, ifuna ngoku is license, funa license ngoku 60 rand inatsika imali 8 rand. Huh? Oh, 68 rand. 8 rand. Uske wavakala kakhulu 8 rand. Akavakala la 68 rand. The 100 rand ubuya ne-learners forever. Ever. Is our expiry after 2 years, right? Or year. Noko sokwazi ukuba kolo xesha. Okay? Praise the Lord. Sifuna ukuthi xa sokuthuma singabe singabhekabheki. Thatha phala moto mothenga into ethile pha. Ungathi hey, I wonder. Tiza kufuna ukubhekeliswa ezi buildings nezimoto zizayo funeka sibhekeliswe because kuwe ozawuqhuba. No, it's not right like that. Yeah. You can pray for all those things. Everyone funeka kwazi ukuba. Drive. Everyone must drive. Drive the car. Never drive. Obu drive and don't drive, God. Yeah, and the others could get driver because no license. When been a license, everything is fine. I know you drop grade 12, but don't drop your license. Funako was lady. Oh, but do you have a metric? Etility alnayo. Do you have a license? Etility I9 a license. I9 metric, I9 license. Who's a dropper now? Yes, but who's a lining? You're dropped now. I don't temper a coolum below. The jungle let man party present, man party present. Every. Ukona betlakekile kule Valentine. Ubusy flower ngapha.